Toi ehón ziyán news eriya yián de asé Bangladecór Dhakattu, zibá niki Dhakar mazé Canadian ambassador, tóile híbar torfóttu zibár nam Bonitz. Tóile Bonitzor torfóttu de asé ziyán niki hotá hoiyé eriya, hotá hoiyé de hoçé hoddé óile, tóile Bonitz zibá asé eriya, tóile íte Canadian ambassador, tóile ítare Second International Conference mani Rohingya koumolla buli Dhaka University mazé duibaror zibá niki Rohingya Crisis in Comparative Perspective hosted by the Institute of Risk and the Disaster Reduction in the collaboration with Center for Genocide Study at Dhaka University. Bangladecór Dhaka University mazé duibaror Rohingya koumolla genocide study gorédde ze conference zibá meeting, híbar mazé Canadar ambassador házir óiyore 5 December aijja 2020 mazé zibá niki hotá hoiyé, tóile Canadaye Netherlands loiyóre zibá niki join óiyore Rohingyar case or mazé Gambiaye file goijjé dé ziyán ICJ r case yíanoré tará de asé separately ítara de asé nizor foicá hóros gorí, lawyer diyóre, demak hóros gorí, Canadar de asé nizor investigation goríyóre de asé case or mazé fully tará support gorédde yíanoré tuli diyé. Tóile Canadaye hoódde yíane de asé fully ham gorí zadde yíanoré tuli diyé. Canadian High Commissioner to Bangladesh Bonitz zibá asé íbaye cúkkurbar din, tóile ítar decór mani keéngorí ham gorédde yíanoré fully tuli diyé. Tóile hoódde, we consider it our obligation to support the efforts before the ICJ, which is of the concern to all humanity. Tóile Bonitze de asé tar hotár mazé hotá yían hoór. Tóile Canadaye nizosso, Canada has been leading en hoiyé. Canadaye gorí zaren hoódde advocate mani ukiloti in international fora for accountability for the Rohingya crisis since the outset in the August 2017. Tóile 2017 August óite e foijjonto Canadaye key player hísafe, main actor hísafe de asé ham gorí zar, tará full involvement tákiyóre ham gorí zar, tará advocacy gorér, ze niki Gambiattú case kúli diyé, yíanoré de asé fura tará beci hañsóttu táiyore, yíanor uore tará amol goríyore ham gorí zar, tóile Bormare sáza dibolla Canada hoódde ítara de asé full toiyari ten hoódde. Tóile Canadian ambassador zibá asé Bangladecór íbattú. Tóile ki hoiyé, the Canadian envoy mani Canadian de asé nomainda also explain mani buzaren hoódde, the Canada focus mani Canada focus gore on accountability mani is not just about seeking justice for the survivors, but seeking protection and right for the Rohingya en hoiyé who remain in Myanmar. Bormar mazé ze tará táigiyói tarár hókolla yó ham gorér, cúdu insáfolla noó hoiyé. Decór mazé asé de tarár safety or the protection, tarár keéngorí hefazot tákibo, yíanolla yó ham gorér, ar Rohingya koum Bangladecóttu Bormat keéngorí zaibou, yíanolla yó ham gorér. Insáfolla yó ham gorér, justice dibolla buli, insáf dibolla buli ham gorér, decór bútore asé de ítarar keéngorí safety tái faribó, zanor malor hefazot tákibo, yíanolla yó gorér. Tóile Bangladecóttu Rohingya refugee wapes keéngorí zaibou, yíanolla yó ham gorér. Tóile Canada hoódde ítara de asé fully ham ínoré gorí zadde yíanoré clear gorí deháiye. Tóile ehónor ziyán statement yían de asé European Rohingya Council, ERC torfóttu press statement nelaiyé, ziyánor mazé Bangladecór Rohingya refugee campottu, tóile Rohingya organization hísafe tará de asé press statement nelaiyé de. Tóile tarár torfóttu request goijjé de, tóile ERC torfóttu Bangladece ze manúic Rohingya refugee gín Bácon Sóror mazé 1642 zon loigiyé, tóile yíanor mazé ferecani zahir goijjé. Tóile fúañti fúañti international community ar de asé Americar mazé noiya government bainné de Hítara Bangladecór uore pressurize goríyore zoldi dase Rohingya refugee Bacon Sorot niyattú, Bacon Sorot foóñsattú basai loibolla, ar Rohingya refugee nizor dase zobinot ze zagar óiye zagat táki faribólla, tóile tarar torfóttu request goríyore dase press statement nelaiyore tara hoi deháiye. Tóile hísafe European Rohingya Council e Bacon Sorot zadde manúic inor eçe dase facility, eçe ziín niki tarar suzuk subida iín no tákedde tolla buli, ar Bacon Sor hoódde ibá Rohingya koum táke de uggúa fozotto manúic táki fare de diya no de tolla buli, ibár mazé honó freedom nai de tolla buli, tóile European Rohingya Council or dase zibá niki acting chairman dase chairperson Miss zibá niki Doctor Ambiya Parvin, ibár torfóttu press statement nelaiyore, tóile ki hoiye, Doctor Ambiya Parvin or torfóttu dase, tóile chairperson of European Rohingya Council ottu, tóile press statement nelaiyore, internationally dase Rohingya issue re highlight gorí deháibolla, ar uáno fúañti fúañti hoi diye de, Rohingya refugee hók loi, right loiyore nizor wotonot firi zaok, Bacon Sorot za no forok, Bacon Sor hoódde ibá morar diya, ibá dase kúla ziyol hána, ziyánor honó international standard no, ar by force loiyore dase Rohingya koumore nigiyé de, yíanore yó tara dase focus gorí hoi deháiye. Ar murubbi sáb, dase añárar boro bái Mister Maulana Faiyaz Khalil sáb, añárar chief advisors. Tóile one ziyán niki hoiyóriya, toi yíanor mazé tóile foila cúrur mazé aññí yó dase yían goríbolla buli dase fully añárar zedukkún manúic ókkol asé baáire tarálla aññí contract goijjí. Tóile tarálla loiyóre aññí dase hás hotá ókkol hoiyí, tóile añárattú dase ekkán ferecani, ekkán endilla condemnation ekkán dase añárattú statement nelon sá, yían aññí dase proposal dilam. Lekin añárar activist ókkol, murubbi ókkole dase hoitó saádde ki buli hoilé, tóile Bacon Soror ze mamala, iínor mazé añára dase ziín niki alomi tonzim ókkol asé, organization ókkol asé, taráre ta dase añárattú pressurize gorá foribó Bangladecóre. Añára nize front page or mazé Bangladecóre muhálef gorí, Bangladecór uore añára honó ekkán elzam lagon yían añárálla munaseb no. Kiyólla Bangladece añáráre, añárar loi Bangladecór loi partnership development goríyore, partnership develop goríyore añárattú ham gorá foredde tolla. Tóile ehón Rohingya koumor main key player hísabe zettór mazé Bangladec, tóile Bangladecóttu dase ham gorá forer, tóile Bangladecóre añára direct sorasori honó ekkán press statement nelai Bangladecór muhálef gorón añárálla bála no óibo. Tóile manúic transfer gorón, yían decór bútore ekkán Bangladecóttu ziyót subida lage yían tará óito fare, gorít fare, tarár policy ókkol asé. Lekin añára direct kúla hala Bangladecór zodi oppose gorí dóille, yíanor zoriya mustakbelor mazé Rohingyar ze hodin mamala ókkol Bangladecór átot asé, tóile Rohingyar repatriationor mosala asé, Rohingyar insaf, justiceor mosala, ICJ asé, ICC asé, ICC r mazé tará submission goijjé. Tóile endilla endilla hodin mamala ókkol inor mazé impact foribó, etolla añárattú hás goríyore e dase press statement nelattún aró añára zeddún niki media ókkol endilla dase ar organization ókkol baáror zin niki government ókkol asé, taráre ta pressure goráiyore añárattú yíanot za foribó, nizor Rohingyattu ICC nor mazé direct sorasori involve óiyore ham yían gorón nam bála no óibo hoiyé nai dase juab faiyí, etolla beci cúkuriya. Tóile añárar murubbi sáb, tóile OIC r dase recognize goijjá zibá niki GRF asé, Global Rohingya Foundation or dase chief advisor Mister Maulana Faiyaz Khalil sáb or dase ze speech, tóile beci cúndoijja proposals alamot asé de Rohingyar tonzimot organization ore dase direct dase field ot Bangladecór government level ar OIC r level ham goríbolla ze dhak diyé, ze invite gorér, yíanor sára dibolla buli, yíandilla gorí dase direct añárar Maulana Faiyaz Khalil sábor dase hotár mazé neli aiccí, ziyán niki Bangladecór zobinot, Bangladecór government loiyóre direct boiyóre de asé uggwá peace talk, cántir hotá, cántir dialogue gorí, Rohingyar ze crisis ókkol, the internal or decór bútore or baáre or, human trafficker mamela ókkol or, endilla Bacán Soror issue ókkol uçí aiyér, iín baade de asé kemor bútoror mamela ókkol or, iínor uore direct face to face, peace talk goríyore de asé government level de asé hotá hoiyóre ekkán peaceful solution tuwon, ar Rohingya koumor ekkán durable solution tuwon, yián de asé beci important. Tóile añí yiánore furafuri de asé onor loi añí ekmot.